Ulmefilmides on sellised lahedad masinad, kus sa lähed kapsli sisse ja sa võid rännata ajaruumis just sinna, kus sa soovid. Neid kutsutakse teleportatsiooni masinateks. Ja ma olen mõelnud, kas poleks mitte lahe, kui meil oleks ka oma teleportatsiooni masin ja me saaksime minna sinna, kus me tahame. Ja noh, kui meil oleks see teleportatsiooni masin, ega me ei käiks mingites külmades, ebameeldivates, vastikutes, hirmutavates, mustades paikades, vaid selle oma teleportatsiooni masinaga me rändaksime kõige imelimisematesse, inspireerivamatesse paikadesse, mis meile jõudu annavad. Aga ma olen täheldanud, et tegelikult see teleportatsiooni masin on meil juba olemas. See teleportatsiooni masin on meil siin, meie sees, meie mõtetes. Ja iga kord, kui me leiame ennast mingis muremõttes, kui me leiame endast sellist tumedas paigas, siis me oleme enda teleportatsiooni masinaga rännanud mingisse paika. Aga mida on vaja endale meelde tuletada selles hetkes on see, et see on minu teleportatsiooni masin ja mina otsustan, kuhu see läheb. Igas hetkes, mis iganes mu ümber toimub, mul on võimalik enda mõttes rännata sinna paika, kus ma saan jõudu, kus ma saan inspiratsiooni, energiat. Ja ma kutsun ka sind teadlikult märkama neid hetki, kui kuidagi süngeks, tumedaks läheb mõtetes, et tuletada endale meelde, et hei, see on minu teleportatsiooni masin ja mina otsustan, kuhu lähme.